Makanan-makanan yang mengandung penyakit. Menarik juga nih. Lagi bacaan apaan lo? Baca, nulis. Ah, gue liat lu baca. Lu gak ngeliat apa muka gue lagi pucet gini? Puasa, gue lemes. Ini lu dengerin ya, gue baru baca. Makanan yang gulanya terlalu tinggi itu katanya bisa menyebabkan diabetes. Sabar ya, saya mau ambil dulu makanannya ya. Ada dengar suara nggak? Apa suara genset? Nggak pakai genset di warung ini. Tapi suara apaan ya? Aneh banget suaranya, Mas. Iya, saya juga dengar. Sebentar ya, saya cek dulu ya. Sabar ya, Mas. Pak. Suara apaan ya? Apa sih? Hah, itu dia tuh. Muda tidurnya pules banget. Aduh, puasa sih puasa. Mana suara genset ya? Waduh, ternyata dari sini tuh suara gensetnya. Aduh. Po, Mas. Po. Bangun, Pak. Kayak nih. Maaf, Po, Mas. Ah, sabar dah ah. Ngagetin gua terus. Kalau gua kaget endet, siapa yang mau tanggung jawab, ha? Bukan begitu, Po Omas. Suara ngorok Po Omas kenceng banget. Ampe Monas kedengeran. Siapa yang ngorok? Dah, nggak percaya emangnya. Ya jelas aja Empok nggak tahu. Yang bangun yang tahu kalau Empok ngorok. Lalu lemes. Kalau emang bener-bener gua ngorok, lu rekam, videoin. Jadi gua yakin, gua percaya kalau gua ngorok tidurnya. Tuh. Videoin. Iya. Sabar. Alma. Waalaikumsalam. Bang Rian, Ya. ayo. Saya bawa roti baru, bagus. Pegang. Maaf nih Pak Eman, saya kagak mau makan roti dulu ya. Nggak apa-apa. Tahu nggak? Sekarang saya mau nawarin nih bantuin saudara saya. Jualan jam maker. Lumayan buat puasa, bangunin orang sahur. Iya nih, penting nih. Daripada lu ntar kalau sahur kesiangan, kalau pakai ginian bisa kagak kesiangan. Lah kagak lah, gue makan pakai handphone. Alarmnya lebih kenceng, menggelegar. Masa sih, coba saya dengerin dah. Jangan sekarang, HP Ayu lagi lobet ini, Pak Eman. Tuh, itu kelemahannya. Kalau itu kan perlu dincas dulu. Cas. Tinggal cocokin, jam berapa mau bangun langsung bunyi ya keren. Udah beli udah. Ah, 50.000. Ambil dua nih. 150. Udah mahal dong. Bayarnya ntar aja dah, abis Ya. lebaran ya. Lu pelit amat sih, dua sama gua tuh. Iya, udah ini udah. Barang yang udah dipegang mesti kebeli. Cuma namanya maksa Pak Eman. Enggak juga, Mbak Ayu. Mbak Ayu kan Nggak segini-gininya lah. Ya iya. Mbak, lah. Kenapa nyampenya duit saya? Kembali tuh besok akhir bulan 20.000. Apaan dua kurang 50 juga bisa. Kasih ya. Laris manis. Mari lagi. Mau bingung tuh orang. Jualan apa aja dia mah? Tahu apaan aja dijual. Gue rasa bentar lagi perut yang dijual. Gue jadi beduk. Nah, ini. Alah selesai. Alah selesai belum? Woi, halo. Nah, soalnya gue juga bisa banget ngolah. Gue juga dulu kan gue kerja di material. Kerja di material masa? Ngapain lo? Sudah selesai belum? Tunggulan ngapain lo? Apa gue masak sendiri? Sini lo. Ya. Kalau puasa harus makan yang berlemak-lemak. Oh. Yang enak-enak maksudnya. Enak-enak. Berlemak-lemak makan. Aduh, gue mah sukaan gue tunjang. Be, itu teleponnya bunyi. Ah ya, kasih tahu nih. Teleponnya bunyi. Telepon bunyi. Bakal apa sih minta duit mulu lo? Salah apa boleh? Ah, ini nih, tuh. Salah apa boleh? Ah. Bisa nggak angkatnya? Mati lo. Itu pas bunyi orang bunyi. Halo, Beh. Ayu pengen ngingetin. Ntar Babe buka, jangan makanan yang sembarangan ya. Jangan makan yang manis-manis. Ingat kolesterol tinggi. Kagak mau kan? Cepet-cepet. Cepet-cepet sakit maksudnya. Ya, jaga kesehatan. Awas. Dah, Assalamualaikum. Babe lu ngingetin mulu, gue ingetin apa? Jangan ngomong mulu, pulsa gua habis. Tuh, denger nggak lo? Iya denger lah. Kalau saya mah denger. Jangan makan yang lemak-lemak. Oh, tunjang apa lagi? Bapak ini sudah tua, umurnya sudah banyak. Nanti stroke pula kan? Mendingan stroke daripada sekijang mah. Bukan itu maksudnya. Apa tuh? Kalau itu mah stroke. Mas Tiki, Rati. Ya ampun. Puasa-puasa tidur. Hei, bangun. Mas Tiki, tahu nggak? Jangan dilemes-lemesin puasa. Oh, Emang puasa mah wajar kalau ngantuk begini, Eman. Mendingan beli dagangan saya buat itu. Enggak, gue lagi bosen makan roti ya. Bukannya roti, gimana sih? Nih, saya lagi bantu jualin waker. Murah, cuma 50.000. Ini bisa bantu. Nggak kesiangan sahur, ya kan? Bener. Waktunya tepat. Mau apa sholat subuh juga nggak kesiangan, gampang. Cakep bener tukang roti, bener-bener. Ini yang gue butuhkan ini, Iya, jam waker kayak gini. Berapa duit ini? Cuma 50.000. Gue pakai sebulan 50.000. Wah, sip. Sip udah kalau gue mau seneng banget ini. Iya. Emang dari kemarin gue nyari kang waker ini. Lah iya, Mas ini jadi kan nggak kesiangan, sip. Beres pokoknya. 10.000. Laris manis, sip. Iya. Eh, Apa lagi? Bayar parkir. Mas itu kelewatan banget, nggak mau rugi. Bayar parkir. Emang gerobak lu nggak pakai roda? Pakai roda nggak? Ya, pakai roda. Bayar. Semua yang beroda sini gue bayar pokoknya. Nggak mau ini amat sih orang. Nih, Ah, itu dong. Udah. Aku dalam ya. Ya. Jadi. Assalamualaikum. Roti, roti. Hehe. Pak Mas. Pak Mas. Aduh. Hehe. Waduh, Bang Eman tumben. Ke dalam, biasanya di luar aja sono. Tenang aja, Bo. Ada apa gerangan tiba-tiba? Pulang kampung nih, buktinya. Bukan pulang kampung. Mas Sabar. Tukang roti, tumben ya. Nah, iya makanya Bang, ngapain dia masuk ke dalam? Mana Tumben tahu gimana? saya. Saya mau bantu saudara saya, mau jual ini. Sampingan bisnisnya, Po. Apaan aja dia mah ya, jadi Iya. duit ya. Eh? Apaan tuh? Ini waker. Pegang dulu. Maksudnya apa sih waker? Ya. Lah, ini alat bantu. Di bulan Ramadan ini kita butuh ini. Berapa duit? 50.000 doang. Oh, kalau di luar-luar mah 150. Ini bagus banget jam wakernya. Berhubung Sabar itu orangnya sabar. Oleh karena itu maka mohon maaf Sabar nggak beli. Tapi bagus nih ya. Ya, tinggal Kalau cek kagak doang. bagus tau sendiri loh, gua nggak mau. Diki kayak aja gitu. beli. Diki beli. Iya. Wah, lah dan yang beli Diki beli tuh. Iya, makanya Mpok beli kalau begitu. Kalau nggak tuh bilangin tuh si Buyung juga masih ngatmo ya. Jangan Iya. banyakan ngomong, mana duitnya? Ya ilah, emang lu mau kemana sih? Takut banget gua kagak bayar. Nih, gocap kan? Tuh, Sip. tuh kurang baik bagaimana gua mah? Laris Awas manis. nih. Aduh. Aki-aki mending kalau bener dibilangin. Waduh, lawan lagi repot banget pokoknya. Yuk. Apa? Mau muncul ada yang ketemu no. Kapan? Sekarang, masih besok. Di mana? Warung babe. Ya udah. Ya udah apaan belum? Ngapa sih rumahnya ribet banget dan handphone? Ini lagi ngabarin orang-orang sono restoran supaya ngeliatin Babe. Babe kan kalau makan sembarangan banget. Liatin. Dia mah ntar yang nempel di tembok juga dia mah digeragot. Babe lu liatin, emang babe lu apaan diliatin? Babe lu tuh yang repot bukan masalah makannya. Emang kupingnya orang kagak ngedenger. Wah, lo. Kalau ngomong suka bener. Nah, babe. Ah, babe. Aduh. Iya. Dapat tas mau balik kampung. Enggak mau nawarin barang-barang. Lebaran masih masalah juga kan. Nawarin barang. Nih. Apa tuh? Jam yang bunyi krik gitu. Buatan ya sahur. Berapa duit? 50.000. Mahal. Tawar ya. Berapa? Gocap. Kenapa udah ngomong, Pak? Gua beli di toko juga dapat gocap. Iya, 50.000. Gocap, gocap. Ya ilah Allah. Duitnya masih lengket banget. Iya. Nih. Nah, laris manis. Ya. Pikiran gua, lu kalau mau pulang kampung, Kali ya. Ya nanti, martabak. Ya. Makasih banget lah. Ya, gue ditinggal ngeroron. Iya. Ya udah Pak, mudah-mudahan berguna ya. Ya, begitulah. Ya, birawet ya. Iya, Assalamualaikum Pak. Ya, Nayan kita jalan. Lah, ada Pak Mojle ini. Nih, biasa yuk. Dia sih diundang juga kagak diundang datang aja. Oh iya, saya. jelangkung. Bener mirip-mirip. Mirip. Ada apa? Kedatangan saya ke sini ini sebetulnya IO saya ini akan membuat SOTR. OSTR apaan tuh, Clek? Sahur on the road. Oh, iya. Jadi kita nanti di sana memberikan Sahurnya tengah infak. jalan maksudnya? Ya, Sahurnya Ya agak ke pinggir kalau di tengah nanti tubruk. Iya. Jadi kan ada kaum duafa yang kita kasih, gitu kan. Cuman sekarang kita harus pilih-pilih karena ada orang yang ngaku-ngaku jadi duafa. Iya. Itu. Contohnya. Jadi begitu. Kira-kira Ayu bisa ikutan Oh ya? tentu bisa, Bisa masih ya? pakai ditanya bisa, asal ada pulusnya aja. Oh, kalau soal itu gampang. Kita niatkan untuk ibadah dulu. Oh iya, oh, jadi nggak dibayar. Iya. Atau kira-kira mau dijemput atau gimana nanti berangkatnya? Nggak usah Pak, nggak apa-apa, ntar saya bisa bawa mobil sendiri. Loh, kan ini malam-malam Ayu, Rian, apa nggak takut bah? Iya. Yang namanya bulan puasa ini Pak Putri, setan-setan sama jin-jin itu diikat, nggak ada yang keluar. Benar. Jadi aman, karena jin itu takutnya sama tukang permak. Kok takut sama tukang permak? Ada bacaan, terima permak jin. Oh, pantesan Rian ngumpet mulu.